Abangke kosonsi ilitum a-Karbi akhei, ma Karbi akhei pelo lason accident abangke majok akhei tame phone nangnelo labangso ke putire dia abangke. Labang ilitum non neli jasemet pen neli nanglitum aphan than pon ingtung. Lalo kechengsi abangke pi apotsi labangso a-oso dak phone nangkok ma. Lalo ilitum alongri along ke jasemet pet kacharli ave pu ajoine pensi. Mane ne so tame thek nangji, re nangji, bang bang asomar ason akhei lo charli dam pen mo. Ne api apo an sose, api apo an amahang nangpathek, amahang nangpaklar thekji mane pu ajoine pen akhei lo kibidam bang hem tame bidamlo alanglitum kacharli. Sitame la-an ilitum akhei aphan nangkelang roplo. Latum akhei ke jakong ave, latum akhei ke la-an kachesong ingtangte pu itum aphan nangkelang rop ajoine ilitum aso angjir aphan lason pini arni nangbipon nangkoklo. Ladet kali atum ilitum Duar Amla awareness along tame ilitum pen an hadak api apo osomar man chingkilonglo. Haladak lasonsi kephulo non chethan are nangnaksi Chinthong pen damlo haladak. Inut ilitum angjir damlo, bang hem chubidunlo. Haladak abangke arloso idon hem arloso inut ta ave. Haladak kedo ke banghini vet. Pinso dolo, apo lapen hala asopo dolo. Labang latumsi lahan kepathelo padinglo, aphi kacheplang thu abangke alangtum abang apis, hala abong, hala asopo abangke apiso chevanve. Hala sarbura abang apiso thilorlo lasi. Latum abangke lahansi apiso dak pinchonglo, ha kejut abangke Chinthong va oso nangcharbak chotsi ahem nangtoiplotlo. Jo la-an itum choinso me emek tri jang proof atum ilitum labangso chethan. Lapen la chot kali. Ilitum along class non chot kali kaprek do-olang alai along abangke kam keklem kechokche ajoine pen current kapasor labangso kapathi an ta dolo, la-an adet buri ta chevan. Sitame hala sut abangke ilitum ta la-an theklongledetlo, hala api apo atum abang ta la-an mane angsong kaprek ilitum angjir kephotang dopiklo. Lasi lahai kephotang pen kosonlo non kachepajokpo. Ilitum penang atum non Facebook along ta toklo. Jongsi nangli sopo aphan, nangli somar aphan jongsi kapacharli aning, mate nangli along kachinghon ave, nangli dung, nangli rai kachibing tungte pulo tangte, nangli somar chepatheri aphansi penang atum non ta toklo. Lasonlo. Kopi pulo nangli somar aphan chinghon he, bang hem kibidun ke. Nangli hem name pacharli nangpo. Na hem netum manthu ahan chochot ame, han paru chochot ame, kaike netum dak bidi kesore, bidi sore kacharli long mang si keme. Ilitum non ladak, itum dukdetlo pu pen. Itum la government school si toidunpo, labangso government school. Ko-anlo itum hadak ke lo kapacharlidun, hadak kapacharli ko-anlo difference kedo. Hadak charlidun, hadak dak kapadunji ke ilitum osomar aphan ke. Ko hala, kopilo tu ho, ICDS school, mate hala Anganwadi school alongsi kapadundun. Lata hadak dun, kedunji abangke, methang Assamese alam thekdet tiktik ke school dun longle pan la pupu penang osomar atum aphan ke. Jo lasonlo, anke ladak Anganwadi ICDS school padun pen ladak itum rong school kapadun. Itum dak kaike bidi sore chepare dun longlang, kaike peri chepachingthang long. Lahai osomar men ko-anlo itum kacharli a-difference do. Lasi dak kacharli pen, hadak kacharli itum isivetlo. Lasi itum kebidunji, bidun nangnelo lasi, non ladak kedo, kadokave tame, nahok inglong ajo nangdon nangrap do pulo tangte, haladak nangtum awareness pi nangbom mate nangli than nangpo. Lason pen ke pini pen ke nangnelo itum a-Karbi akhei, mate bajok badu akhei tame, lason abang ke phone nangnelo pu, ilitum chikhang thip nangpo itum ma, chichini teman ke ilitum than nangpo. Lason athak dolang, itum along. Labangso itum kachinghon angjir. Aning kapareng mesenji aphan. Non nang sang jasemet abangke. Itum Karbi Anglong 10,334 square kilometer. Lason athak Tripura, Goa tame hadak abangke bang methang state doret. Pi apotlo ma, ilitum along ke district chot amat kacharli, council asor lasonsi pulo, kacharli aphan, itum along abangke poisa nangkele abangke, aningkan email plan along abangke 400, si bang adim kachingthur ingthurpiklo, laso ajoine apotsi, ilitum a-district along abangke, itum ikon nangpapiru ajoine apotsi, pini lasonsi phone nangkoklo. Lasi lason along abangke jasemet pet, ilitum mahanlo kechokche kejong dampo, council abangke itum aphan, fund avelang inglong along, lo kethan damji aphan, teacher atum kedamji aphan, quota ave pu penang atum pulo, lasi quota dak lo kethan damji aphan bang hem do nangji, amethang hem chikim damji. Jo, lasonsi pulo lasi. Majok komat lo itum kechokche kejong dampo. Lapen hadak school along lo than ma, thanthe ma, labangke jasemet dak kacharli, api apo atum tame jong nangpo. Hadak chotlo la itum Karbi Anglong, itum West Karbi Anglong along abangke itum tame jong nangpo. nangli lo than ma, thanthe ma, kaiketa teacher aphan, itum song atum dak lake pudun nanglelo, laso ajoine, lahai kacharli ajoine pusi itum lason pho nangbomlo lasi. Neli tame, pinong abangke, kelang sose itum kachesong nangji abangke, ilitum abangke Hemprek longledet ajoine pusi neli lason kepho nang ma pu ne pinong ave neli ningje ingtung. Athe itum Hemprek la doplo tangte, inglong arlok tame, tovar tame, kacharli angdeng, kacharli adim, la-an sose chingthurji apotlo. Lasi Hemprek tame non ason thakthak, itum a Sumila Ronghangpi aphan kachesong ason thakthak si, Hemprek tame chesong pinangpo, Hemprek jongsi longlo pulo tangte, ilitum angjir tame, bang sining angsong pen tame labangso aning nangkereng medun do puma pusi neli matha lasi, neli la-an lam pathihek pen, ningje pensi neli lam thengton toklo. Kardom. Chorolo, okay, am son along publicity secretary. Hello. Lasi puthot ilitum along nangkachetongdun do. Man kedo alangli ke party alongsi klembangphu, labangso APHLC sector in charge along klembangphu lo, lasi akehai Arun Terang, alangliphan sitame thihek pen lamthe kejai aphansi apor pilo. Ilitum aphrang, mane neli aphrang akethe keding atum sitame ilitum aphan nangthan ponlo, lapen labangso a-program ka-organize abangphu bangphi atum an aphan sitame neli ning aklong pen alanglitum aphan choro parlo, choro pik khangjanglo, lapen pini dak kachetong akethe keding pen chenglok, ingjir marli, ni marli, bong marli, ik marli, kadokave aphan sitame neli ahin pen ning aklong pen alanglitum aphan choro iklo. Lapen mohet jong kethan, ilitum pini labangso alam apor kom hoi sitame, setheni awareness alam pusitame ilitum aphan nangthan ponlo. Lapen jasemet pet neli non nanglitum aphan isi akesung pen phonangsi apran dam nangjuilo apotsi kechengsi alangliphan ilitum chomrong me kaparapji aphan ilitum condolence abang kedo paphrangsi nangma pusi neli ahin pen choningri ingtung. Laso aphisi neli abangke ethe thini vet pusitame nanglitum aphan mane nangthan ikpo ma chethan iklo nang. Lasi ne la organizing akehai atum aphan la condolence abang le pangchengsi nang. Athe ilitum a-issue abangke, ilitum akemang abangke alangliphan je justice long nangji, ahokpet akangsai long nangji, laso aphansi alangliphan chomrong me pusitame klarbor pen padodun long nangji aphan ilitum laphan abang panung thuku abang ilitum chokchedetji apot, lasi condolence abang ma ilitum alangliphan kachekimo abang le pangchengsi nang, 1 minute bak apor pusitame alanglitum aphansi japon aphan choningri iklo. To, amatsi, non pu akehai Arun Terang tame ponlo ke, jai ponlo ke dei. Amatsi condolence mate la minute isi aphan ilitum emek selok pen ilitum labangso karlitang Sumila Ronghangpi aphan chomrong me samjin pen kepadodunji aphan ilitum le arnam ahai thangpi pen alangliphan tame rengdok rengni chomrong le padodun nang, lasi minute isi aphan man emek selok pen condolence do sina. To, pangcheng nang. Aphan ilitum justice kapalong piji aphan pini labangso amei ilitum ase angtong dak chot kali, Delhi an sitame le nangji pusi neli abangke kamatha dam. Athema alangli sitame ilitum Karbi Anglong abangphi lo, a-osopi lo, el ka angjir lo, ma Karbi Anglong asopi lo, lapen Assam asopi lo, lapen India sitame asopi lo, Indian lo. Laso apotsi alangliphan nelitum pini ka-demand abangke lapulo, neli pen ka-demand abangke je fast track justice abang pinangji, special laso justice abangsi alangliphan pinangji. Je lapuson labangso akangsai kapalong nangji aphan pulo tangte non ilitum ason a-program abangke dopik nanglang lapen pini dak chingrum chot pen ingtonkok kedet nangji. Athe apor nangkok lapen prai ke lapuson a-case ka-pending ta dopik. Sitame ilitum ingtontedet pen alangliphan justice papilonglo pulo tangte la-ansi ilitum a-Karbi Anglong sitame ansose ilitum alamthe pamo la het jong sitame thanlo, alangli abangke akaprek jat ta kalilo. Lapen lo thek nangji aphan anchotlo, kacharli hadak. Kangjinso kachetherak, emena si kachetherak thu kachijinso thu, lapu-anlo. Ilitum angjir, ba ilitum abongso, pini arni alangli apap ke kopilo kedo ke? Alangli ke ni arnisi bak Karbi akhei aphan kangting along milur pathe anglong mene pu kacharli abang hem dodunlo. Sitame haladak alangli kacharlidun longji kalisi, alangliphan kachenek pen chenglok, ha apran amur anta enthudet an. Lapulote ilitum ko-ansi ining kang, ining kesudung kavedet puma. Ithi alam abangke ilitum pen laso kithi, kosonsi thi nangkoklo ma, kosonsi pho nangkok ma alam abangke ilitum chethanlo. Laso angbong neli abangke theni thethom isi alamthe, ilitum non kopisi keklem nangji ma, la ithe theni neli arlo kamatha. Chok-ine chokchelone mate le-ine lelene setame rat angno neli paklang nangtum. Ithe alam abangke non Sumila Ronghangpi aphan kachenek atum aphan kokthat pinangji pusitame alam pen chot ke lake joike alam kali. Lake a-section dopik lang. Hala do ka witness ta do nanglang. Witness ta ko-anlo nelitum aphan itum aphor hoi doji. Ilitum dak hangjo. Chot abangke lapu-an abangke sitame ithi a-confidence do abangke itum isi abangsi ning isivet chesonglo pulote non pudam nan bang akhei kithi ahut abangke hala ke nelitum kethek lor pen le ba chini lor pen le kepathi kali. Halaso ahut ke isi atomon ta langno. Halaso atomon langno ahut alanglitum akopai langno porichitlo. Hala ke nelitum Karbi atum det le kepathi ta kali. Karbi atum pen le kephu ta kali. Setame halaso a-reference pen, bate halaso phurkimo sungdam nelitum lam ningjelo pote, halaso nelitum aphan pilo puke. Monit ok kecho atum, habit aso atum, bang alam pen le Noropihas, Jongoli, Pahobik, lason alamthe si nelitum aphan ahop do si nelitum aphan nangpudun. Setame ilitum laso ahut chethak un-e. Ilitum ke la-an suse si khei hijan charvo dena pusi ilitum asongja atum ha api apo along damsi akengphu pen chardom nangsetlo. Nangtum ning do tahai laso ahut. Lasi halaso setame ilitum osomar teman Guwahati te pedo longlelo, Nagaon pen ta nangplunglo, lahai khei hijan kacharvoji dokok tahailo. Kechehok dokok jonglo, setame ilitum asongja atum dokoksi, halaso te ilitum aphan bang, I mean, netum si kechokchelo pu chipudam det ansi ilitum aphan bang sapso nangkemene pini arni anta kachediya-lo. Tame hala dak abangke alangtum matha nangji pulo. Kechokche atum le kechokchelo. Dak ke Karbi avelo, Kachari avelo, Assamese avelo, Bihari avelo, Manipuri avelo. Oporadhi te oporadhilo lake. Kechokche te kechokchelo, la abangke alake phovek nangpo. Lasi lason khei hijan kacharvo, laso a-culture abang ilitum along avedet nangji pu mo pen pulo. La abangke ilitum ahoklo. Setame non ilitum kamathadun nangji abangke laso a-case ajirpat ding angsong kachesong nangji aphan. Lapu pulote ilitum ke case chedamji pulote netum hamphang asong do, lake kadokave le chedamdun unji ta kali, hamphang asong atumsi chedam nangji, lata hamphang asong ta inut banghini a-leader atumsi chesongji. Lasi halatum aphan chesong pulote ilitum kosonlo rapdunpo ke. Lasi itum ke mo ke sikai sitame alduli sitame lason chingrum pak si ilitum rapdun nangji. Lasi laso kerapdunji aphan ta ilitum non pen chethek nangpo pusi neli nangtum aphan choningri ponji. Athe lason case kachedam aphan pute mesen mesen ukil nepdam nangji. Amo nelitum ang nam ningjelo je hala Nagaon court kali, dak Hamren court si van nangji, lata ilitum chesong nangkokpo. Bang memorandum tokbomlo. Ning dukpiklo, nelitum mohila ahin penta ning otpik hangjanglo, athema ilitum aso tame, ilitum eneng tame, ebong tame, mo aphi kedamtang kedamtanglo, ephrang abangke eso aphan kechenglok pen, anuttin sitame, korte ingjir atum an aphan ta neli kachiningri abangke lapulo. Bang mane atok ano a-Karbi atum aphan sitame, atok ano a-Karbi atum kabuji dam nangji abangke, ehem pen kachotoi, school padunji pen kachotoi muve pusitame Karbi Anglong West East dolo, laso angkangsi pado nangpo. Lalo. Angpen ahem bidunkok, bang aso, bang akhei ahem bidunkok, ili jodap kachenek, jodap kahelo itum sorlo chuchini un-edetlo. Laso kachochinidunde api apo atum kachinidunde ajoine, Anpen abang phong aphong lo kachingthum damji aphan, alang api apo kahumri dam sitame nanglodundedet, nangpidundedet puta alangtum longlo. Halaso kelong ahut pen alangtum kachinine pen, kethekthe pen masi media mane kisuman abangphu aphan tame alangtum kethan kemum abang avedetlo. Laso apotsi Surmila Ronghangpi pini abangke alangphan dam nangtoklo, lasi nelitum Mahila pen ahin abangke ba nening kedukpik ajoine si ne pini ladak la ethe West tame ne ning oipik alam ne nangchopaklanglo. Lahelo neli ahin pen ke. Kardom, kardom. হত্যাকাণ্ডৰ ন্যায় লাগে। আমি কলঙাবাসী ৰাইজে ইমানে দুখিত হৈছোঁ, ইমানে মৰ্মান্তিক হৈছোঁ, আমি বহুত দুখ পাইছোঁ। সুমিলা ৰংহাংপি কি দুখ আছিলে? তেখেতেতো শিক্ষা আহৰণ কৰি নিজৰ অঞ্চল, নিজৰ জেগা, কেতিয়াবা হয়তো তেওঁ অন্ধকাৰটো দূৰ কৰিবৰ কাৰণে তেওঁ কাৰোবাৰ ঘৰত হৈ থাকিও শিক্ষা আহৰণৰ কাৰণে গৈছিল। কিন্তু তেখেতক যেনেদৰে মানুহ পাশৱিকভাৱে হত্যা কৰা হৈছে, আমি এইখন সমাজে কেতিয়াও সহ্য কৰিব নোৱাৰোঁ। আমি বিচাৰিছোঁ তেখেতৰ শাস্তি ফাষ্ট ট্ৰেকত হ'ব লাগে, দৃষ্টান্তমূলক শাস্তি হ'ব লাগে। আমাৰ জাতিৰ এটা চেণ্টিমেণ্ট হৈছে, আমি এটা সময়ত আমি এনেকুৱা অসমৰ কলম্বাছ বুলি আমাক কোৱা হয়, তথাপিও আজি আমি সেই অসমৰ কলম্বাছসকলক এনেকুৱা পাশৱিক অত্যাচাৰ কৰা হৈছে। আমি সেইটো ক'ব যোৱা নাই যে কোনোবা অসমীয়াই কাৰ্বিসকলক হাৰাশাস্তি দিছে, তেনেকুৱা ক'ব যোৱা নাই। কিন্তু আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ মাজত ভেদাভেদ আৰু জাতিগোষ্ঠী সংঘৰ্ষ নহয়, কিন্তু অপৰাধী অপৰাধীয়ে, সেই অপৰাধীক আপোনালোকে, অপৰাধীক কোনোবাই বামুণ হ'ব পাৰে, কোনোবা বেলেগ উচ্চ জাতি হ'ব পাৰে বা কোনোবা বেলেগ জাতি হ'ব পাৰে, কিন্তু তাত অপৰাধীৰ কোনো জাতি, ধৰ্ম, জাত পাত নাই। গতিকে আমি এইটো বিচাৰিছোঁ, আমাক মানে ন্যায় লাগে, আমি ন্যায় বিচাৰিছোঁ। আৰু এই চেকেতে আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ আমাৰ সকলো গাৰ্জেনসকলক, আমাৰ অভিভাৱকসকলক, যাতে ভৱিষ্যতে আমাৰ যিসকল No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! No justice! No rest! We want justice! We want justice! We want justice! Hang the culprit! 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 Sumila Ronghangpi ন্যায় দিয়ক! Sumila Ronghangpi ন্যায় দিয়ক! Sumila Ronghangpi ন্যায় দিয়ক! Sumila Ronghangpi ন্যায় দিয়ক! Sumila Ronghangpi ন্যায় দিয়ক!